Thank you, Jesus. Hallelujah. Kafushane nje bazalwane kule mizuzu mhlambe ewu30 bese siyakhululeka sihambe siyemakhaya. Ubusuku banamuhla uthi uNkulunkulu ubusuku beyimangaliso ezingajwayelekile. Already uNkulunkulu, ngoba angasiye umqambi manga, usesibonisile extraordinary miracles. Bakhululekile abantu benkosi, ngicela sibashayele isandla kakhulu. Ngiyacela osifundela izwi eze, woza mntana kule mzuzu embalwa nje sishumayele. Mhlambe nabanye abantu thanda nabo bayifune abangasazi isiZulu, usuyobanceda ke. Haleluya. Acts chapter 5 verse number 15, ufunda iBhayibheli. Second Kings chapter number 13 verse number 12 noma verse number 21. Ukhona osifundelayo? Fundani bantwana niseduze lelokhuzana lezokhuluma. Jesus. Eyokuqala Incwadi the izenzo zabapostoli chapter 5 verse 15. Incwadi yezenzo chapter 5 verse 15. Yes. Kangokuba bakhiphela phandle emigwaqeni abagulayo. Bababeka emacansini nasezinhlakeni. Kuze kuthi lapho eza uPetru, isithunzi nje sakhe sisithibeze abanye kubo. Wabuthana nesixuku esivela emzini ezungeze iJerusalema, beletha abagulayo nabakhathazwa ngawo omoya abangcolileyo. Baletha abagulayo, basondeza nabakhwelwe imimoya, njengoba sibonile uNkulunkulu esidemonstrate efakazela izwi lakhe, bakhole imimoya, usebakhululile uNkulunkulu. Mshayeleni isandla. Qhubeka sisi. Baphulukiswa bonke. Baphulukiswa bonke, ngamanye amagama baphiliswa bonke, ngamanye amagama bakhululeka noma bakhululwa bonke. Amen. Baletha abagulayo, kophinde sisabezwanga kahle. Kwabuthana nesixuku esivela emzini. Nawo kwase kubuthana isixuku esivela emzini ezungeze iJerusalema. Lemizi ke, ilemizi ke beyizungeze iJerusalema. Baletha abagulayo nabakhathazwa ngawo omoya abangcolileyo. Baletha abagulayo nabakhwelwe imimoya engcolileyo. Haleluya. Ama evil spirits, babekhwelwe imimoya engcolileyo, imimoya emibi, imoya ebamba abantu kube ngathi umuntu uyagula kanti umuntu akaguli, njengalomzalwane bekathi lento nini nini ibala emqaleni, nini nini ibala ihlombe, nini nini ibala emumva, iyahamba hamba nje, nini nini sesiswini, ugcina ungazazi, nabodokotela bagcina bangazi, bakunikeza yonke inhlobo, umuntu egcine sedla imithi engaka, plastic omkhulu, because uphethwe yiyo yonke into. And abantu abaningi abazi ukuthi kahle kahle asiguli kodwa siyaguliswa. Haleluya. Umuntu uzalwa ephilile engaguli, ngoba umuntu number 1 uyisidalwa sikaNkuluNkulu, umuntu ungumfanekiso kaNkuluNkulu. Zibuyaphi izifo? Hayi, ngazalwa naso mina lezi. Amukho umuntu wazalwa nesifo. Yinto noma ilanguage esenziwa ukuthi siyikholwe. Naye lo owasitshela ukuthi hayi, isifo sala ekhaya noma wazalwa vese wena ugula, naye wakusho ngoba angazi ukuthi umuntu akazalwa egula, because one, umuntu uvela kuNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Sickness and disease aziveli kuNkulunkulu. Sickness and disease ivela kuSathane, imimoya emibi phikisana nentando kaNkuluNkulu. That is why ethi uJesu, John 10 verse number 10, uthi uJesu, "Mina ngizile ukuba nibe nokuphila, ukuphila okuchichimayo, phila okuphakade." Uthi isela lingeze noma lingezi kungekuweba, kungasukuntshontsha nokumosha. Ngamanye amagama siyanikeza umsebenzi wesela ukuthi kahle kahle yini uSathane ayilethayo. Number 1 is here to destroy our future, is here to destroy the relationship yethu noNkulunkulu, because thina sizalwa uNkulunkulu, somfanekiso kaNkulunkulu. Thina we have a relationship, we have a fellowship noNkulunkulu. That is why uNkulunkulu sengiyashumayela njalo wena ngane, ngiyashumayela. That is why uAdam Ingakho Adamu in the Garden of Eden, ensimini yase-Eden, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesuka ezulwini The Bible says God left heaven eze kuAdam ensimini and descended to Adam in the Garden of Eden efike exoxe noAdam njengomuntu exoxa nomngani wakhe. And would have a conversation with Adam as one would have with a friend. Now kusho ukuthi uAdam indawo ayephila kuyona, The land in which Adam lived in, ubephila kwizulu elisemhlabeni. He lived on heaven which was on earth. Indawo uAdam ayekade ephila kuyona The place that he lived in yayizulu was a heaven, kodwa elisemhlabeni. Yet it was on earth. That is why uNkulunkulu wayekwazi ukuthi efike kuye, Yingakho God was able to come to him ekhulume naye. And speak to him. Kahle kahle eqaleni uNkulunkulu wayekhuluma nomuntu. In actual fact, in the beginning, God would speak with man. Yekela ifone bhuti, ngishumayele wena lokhuzana, ngiserious lana ngidlala. That is why uNkulunkulu la khona okunezulu khona, That is why God, whenever there's a heaven present, uyeza uNkulunkulu la kunezulu khona. God then comes to the place which is a heaven. That is why ke ethi ke umpostoli kwincwadi yamaHebheru, That is why in the book of Hebrews, we can also build our own heaven siyakwazi ukuzakhela lethu izulu by faith. Ngokukholwa. So lo mkhuleko besiwenza la, The prayer that we were doing, we created the atmosphere of the presence kaNkulunkulu. Sidale umoya la kuba khona bukaNkulunkulu. That is why uNkulunkulu wazile ukuthi ehle azophilisa abantu bakhe, That is why God was able to descend and heal his because people. The environment esiyicreatile Because the environment which we created, by the words that we speak ngamazwi esiwakhulumile, or by the words that we spoke, ngamazwi esiwakhulumile, the environment esiyicreatile iyazile ukuthi ikwazi uku-attracta uNkulunkulu. The environment we created was able to attract God. Izulu ngale kokuthi, okay, number 1, leli gama elithi izulu The name heaven, lisho a place indawo, la khona uNkulunkulu akwazi ukuthi abe attracted to that place. Where God can be attracted kuleyo ndawo. So now why it's important to pray in the church? Kungani kubalulekile ukukhuleka esontweni? Many people, they are asking ukuthi ama miracles, why they are no longer happening in churches. Abantu bayabuza ukuthi kungani imangaliso zingasenzeki ebandleni. Bese mabaphendula abantu bathi hayi, ama miracles agcina ko Peter no Paul nozibani The bani. people answered was lost down with Peter and Paul. It is because abantu abaqondi ukuthi izulu kahle kahle. People don't understand that the heaven, Awumvule bhuti. Izulu ngale kwesihlalo sikaNkuluNkulu la uNkulunkulu ahlala khona. On the throne of God Not where God mina, dwells, vulusisi. Bazalwane, kukhona izulu esilidala thina ngokukhuleka. There is a heaven that we create by speaking, by praying. Now thina silolu hlobo lwabantu oluthi nalufika endaweni. We are the kind of people when we get to a place, That is why bazalwane, they need to be careful ngalento. Kumele siqaphele with this thing. These days siglorifya amademoni more than uNkulunkulu. Kulezi insuku sidumisa the demons more than God. Kwababona abazalwane who doesn't know ukuthi how to create the atmosphere kaNkulunkulu We are ebandleni. Brethren abangaqondi ukucreate indawo ngobukhona bukaNkulunkulu. Once inkonzo yabopha, Once the service is bound, automatically ingqondo zabo zibatshela ukuthi hayi, kunemimoya la. Their brains then tell them that there are spirits And present. Even abahlabelelayo nabo Even the worshippers themselves, bayafila ukuthi kusho ukuthi khona into engekho right, ibophile lenkonzo. They can feel that the service has been bound. Bazalwane, if besazi the power that we have, Kube besiqonda amandla esiwaphethe, the power that we possess, amandla esinawo. Kahle kahle we don't need the whole church. Asilidingi ibandla lonke. We don't need everybody to pray. Asidingi wonke umuntu ukuthi akhuleke. Izulu lidinga nje two. The heaven only needs two. That is why lithi iBhayibheli la kuhlangene khona babili, Hence why the Bible says when two bathathu or three egameni lami, are present in his name, ngikhona phakathi kwabo. He shall be there. Now lento fanele siyibambe. What we need to catch on to, We must stop glorifying demons once kwabopha inkonzo and then engqondweni sesesithi ke hey, labathakathi laba baqalile. No. We need No. to stop glorifying the demons with the Abathakathi, they have their own power, witches banabo amandla awo. But the power thina that we possess Kepha amandla esiwaphethe thina, is a great power. Amandla amakhulu. We have a powerful power. Angazi noma ngisho kahle na. We have a powerful power. Sinamandla amakhulu kakhulu. Ngamanye amagama awethu amandla ayawahlula awabathakathi. Our power can over, Nathi thina ingqondo yethu isitshela lokhu, but our own mind is telling us one thing, bese sibamba lento esiyitshelwa yingqondo. And we are catching on to what the brain is Bazalwane, let us stop ukuhamba ngengqondo, Asiyekeleni to going according to the kepha brain. asambeni ngomoya. Let us walk according to the spirit. Because when, bazalwane, we begin to pray, yazi inkonzo ayidingi ukuthi wonke umuntu athandaze. We don't need everyone to engage in prayer. Abazalwane ababili noma abathathu if bangenza i-chain prayer, Two or three brethren holding a chain bathi prayer. manje senza umkhuleko owodwa, Say we are doing one prayer. Bavule izwi according to the book of Matthew chapter 18 verse number 17 18, Open 18, Matthew 18, 18. Elithi izwi likaNkulunkulu ahlangene khona babili bathathu, Where the word of God says the two or three are uma behlangene ngezwi lami, where they're present in his name, phakathi kwabo ngikhona. He shall be there. As long sibathathu, As long as they are three sivule lezwi, and we've opened this word sivumelane ngazwi linye kulezwi silivulile, and we agree into the word that we have spoken, ebese sithi emkhulekweni wethu, then we say into our prayer, uNkulunkulu nayi inkonzo isizoqala, God, here is the service about to start. Simema wena We invite you ukuthi ube khona phakathi kwethu. Present amongst us. Baba, siyalikholwa izwi lakho. We believe in your word, Father. Senza i-chain prayer sibathathu. We are doing a chain prayer as three brothers. We pray. Siyakhuleka. Masaqala ukuthandaza, When we start to pray, uzomuzwa lona athandaza, uzomuzwa lona, uzomuzwa lona. Hear each brethren pray. But the more sicontinue sithandaza, The more we pray, the more siqhubeka sikhuleke, the more we pray, kuyafika ilevel la sothina sithandaza khona. There will level that we'll reach. Once saze saconnecta, Once we've connected, ngoba nayi into usathana alwa nayo. But here's what the devil is fighting against. Usathana akanandaba nokuthi abantu He bayathandaza, doesn't care that people are praying. Kodwa into usathana alwa nayo The devil is fighting against ukuthi abathandazayo bangaconnecti, those that are praying must not connect. Because umthandazo Prayer, mele masiwenza when we engage in prayer, ufike kuyilevel let us figure singena la khona oyedwa azoqala connect, where one connects nowesibili connect, and the second one connects, nalo wesithathu connect. The third brethren Once the three are connect, once all three have connected, once the three abakumoya, was in spirit. Whatever spirit, Noma umuphi umoya, whatever demons, noma umuphi udimoni, whatever witches noma umuphi umthakathi ezikhona enkonzweni, that are present in the service, abantu abathathu when those three bangakwazi ukulwa namadimoni ayi-1000 are able to fight against the thousand people, bebathathu, the three of them, as long bavumelana as long as they are in one kule accord, chain prayer, in this chain prayer, the more they pray, bekhuleka, the more they pray, bekhuleka njalo the njalo, more they pray, bekhuleka kakhulu, the more they pray, bekhuleka kakhulu, the more they pray, bekhuleka njalo njalo, ama-levels ayashintsha. The levels must change. There is a level enizofika kuyo Kunezinga that you need to get nansi chain prayer. to. Chain prayer. Kunelevel enizothi nanifika kuyo, Get to this level. Omunye afise ngathi angagqashula, We've got to let go. Kodwa simbambile. But we still hold on. Asifuni ukuthi agqashule. Don't want to let go. Why Faith. singafuni ukuthi agqashule? Why don't we want to let go? Yingoba senze i-agreement, Because that's nasenze isivumelwano. We've done an agreement. Once wagqashula lo, You Break loose. Ngamanye amagama, i-agreement has been broken. Sekuphula isivumelwano. That is why nasenza i-chain prayer, That's why I must want to do a chain noma prayer. umuntu angathi uyasha, Even if a person's on fire, noma ngathi umuntu isisu siyangiluma, if their tummy is, asimdedeli, do not let go. Because we have made a covenant, Sesenza we have isivumelwano. Made an agreement Sesivumelene. Until size sithi amen. Until we say amen. Why ama-prayers abazalwana feyila? Yingakho- Bazalwane benza i-chain prayer, Because when we do chain prayers, phakathi kwabo amongst them, kunomuntu ohlushwa imimoya. There's someone who's troubled. The more they continue to pray, As they continue to pray benzele chain prayer, in this chain prayer, the more they pray, beqhubeka bekhuleka, iyaqala iyashintsha the i-atmosphere. Atmosphere changes. Someone onemimoya Someone who has spirit uyaqala ufila somehow. Uzozizwa Asiyeki. We do not let go. Ungangeni ku-chain prayer. Don't enter into a chain Mangabe prayer masezibuya wena uzobreak. That you will let go of later. Sikulanda noma ungawa, Even if you fall, isandla sakho siyasibamba, hold on to their hand. Because we don't want to break the agreement, Ngoba sifuna ukuphula isivumelwano. Because the prayer esiyenzayo Ngoba umkhuleko that we do is the agreement. Isivumelwano. Sithe kuNkulunkulu, Said unto God, we are three sibathathu standing in this place, esime kule ndawo. Praying for this church, Sikhulekele leli bandla. Praying for your servants, Sikhulekele iy'nceku zakho. Praying for every ministry in this church. Sikhulekele zonke iy'nkonzo. Uma sithandaza, When we pray, doing this prayer consistently masenze lo mkhuleko njalo njalo. Every Sunday, So, wonke amaSunday, every during the week, noma phakathi prayer agreement ayidingi ukuthi nize nibambane. We don't need to hold hands in this prayer. I-prayer agreement ungayenza omunye alekhaya lakubo, Isivumelwano somkhuleko, nomunye alekhaya lakubo, each one in their own home. Ebese sithi thina, And then we say, la sikhona siyathintana. Where we are, we connect. Guys, u-5 to manje, It's 1:55. ngo-12 o'clock siyathandaza. Midnight at 12 we pray. Already our spirit, Imimoya yethu, already our minds ney'ngqondo zethu sewakulento yokuthi siyathandaza. Are in this that we are going Now to pray. mangithandaza mina ngisekhaya, When I pray and I'm at home, abazalwane bethandaza basemakhaya, the brethren also pray at home. Sisonke la sithandaza khona, Wherever we are praying as from, long senze prayer agreement, if we are doing isivumelwano ngama-Mondays ebusuku, even if they don't come at night, ngo-12 Monday mayizongena ku-Tuesday, as I'm about to enter into Tuesday, kunomkhuleko engiwenzayo ku-live ku-Facebook. There's a prayer that I do on live on Facebook. Ngiprepare abantu, ngibatshele ukuthi sesiyothandaza. I tell them we're about to pray. Ngifundise izwi likaNkulunkulu, I teach the word of God. Ngishumayele izwi. I preach the word. Emva kwalokho, After that, bese ngithi mbukeli lapha ekhaya, then I say to everyone at home, sesiyathandaza manje. About to pray now. That agreement esiyenzayo, Isivumelwano that we do. Lalela wena, ungathi angikho estudio, You can even say I'm not at school. La umpostoli akhona, Wherever the apostle is, kodwa the agreement esiyenzayo, isivumelwano that we when we make this agreement, masenze lesivumelwano. The anointing uNkulunkulu ayireleasa phezu kwami Ugcobo that God has is the placed upon same anointing nawe you. Lolo lolo gcobo. ezokuthinta ekhaya lakho. Touch you at your La home. mandla ebengishumela ngawo, Power that I preach, la mandla engithandaza ngawo, I pray with. As long wena uzokwenza izwi, If you're going to do the ma word, usaqala ukuthandaza, when you start to pray, kuzoba ngathi umthandazo uyabopha, you can feel that the prayer kuzoba ngathi umthandazo unzima, You feel like the prayer is uzozamula wenze yonke lento, yawn and do but everything. The more you continue, Uqhubeke ukhuleke. the more you continue, Uqhubeke ukhuleke. kunelevel ozofika kuyo. Singer that you get. Le level manje bengathi iyavuma, This level looks like, kodwa ayikavumi kahle. But it's not right there. Uqhubeke You uthandaze, continue to pray. qhubeke You uthandaze. continue to pray. Your mind izokutshela ukuthi ayikho lento oyenzayo, Ingqondo yakho will say but you continue to pray. Uyaqhubeka Your mind is telling you something else. Ingqondo ikutshela enye into. You must not listen to your mind. Lalela ingqondo yakho. You must listen to your spirit. Lalela umoya wakho. Listen to your spirit. Lalela umoya wakho. Your spirit wants to pray, Umoya wakho ufuna ukuthandaza. but your flesh doesn't want to pray. Inyama yakho ayifuni When you continue in prayer, ukuqhubeka emthandazweni. you will reach a level Ufike ezingeni la khona your flesh where your will be subdued, izothoba. But your spirit Kepha will rise. iyophakama. Once your spirit rises, Phakama umoya wakho. Ngisho noma ngabe kuthiwa kuna 1000 demons, Even if there was 1,000 demons, angeke enze lutho. Won't do anything. Amadimoni ayi-1000 1,000 demons kumuntu okhuleka aconnecte kumoya, to a person who prays. Because once waconnecta kumoya, Once you've connected and spirit, akusesunguwe othandazayo, no longer you who is praying. Sekuthandaza the inner man, Umuntu wakho ngaphakathi. Sekuthandaza the spirit man. Umuntu wakho ngaphakathi. Lo spirit man ongaphakathi kimi The person akekho ngangami. Is not like me. Lo spirit man ongaphakathi kimi Umuntu wakho uyigiant, uyishaya lapha phezulu. Is huge and tall. Every demon izowaphusha kanje. You'll push out every demon like this. Inkinga yethu, Our problem thina is sisuke sizibuke thina, we look at our physical kanti lo ngaphakathi kithi. The one within us. That is why lithi iBhayibheli, That's why the Bible says, greater is he, Khulu yena, greater is he, khulu yena, greater is he khulu yena. That is within us Ongakithi than the one kunaloyo that is out in the world. Osezweni. Bazalwane, Brethren, we are serving a great God. Sikhonza We are uNkulunkulu. Serving mighty God. Sikhonza uNkulunkulu That is why wamandla. lithi iBhayibheli, That's why the Bible says, one shall chase 1,000, but two shall chase 10,000. Imagine two people can chase 10,000. Let our minds be renewed. Ingqondo zethu mazivuselelwe. Asiyeke into yokuthi Let's stop this. ayibophile inkonzo. Immediately sisho njalo. Ayizukuboshwa amadimoni inkonzo. The demons won't bind the service. Izoboshwa yithi. We shall bow Because the service. lithi iBhayibheli, Because the Bible says, what a man thinketh, lokho umuntu akucabanga, what a man thinketh, umuntu akucabanga, so is he. uyoba yikho. In other words, if I think Uma ngicabanga ukuthi I can't make this thing, ukuthi angikwazi ukuyenza le automatically the power of the mind, ngqondo, it binds my mind to be active. That is why thina bazalwane, That's why we as brethren, ibophile inkonzo, the service is bound. ayibophanga inkonzo, The service is not bound. asinamsebenzi. We don't care. Siyayazi into esiyenzayo. We know what we are doing. Izobopheka, It can be bound, kodwa sizuku-entertaina but we will not look lokubopheka kwenkonzo. Sizoqhubeka thina sithandaza, We'll continue in prayer. siyaqhubeka thina sikhuleke. We'll continue The in more sithandaza The more we pray, is the more ama-chains obumnyama the chains of the darkness ayabreakeka. Will start to break. Iproblem yabazalwane, Problem of the brethren, nabezwa ukuthi ibophile inkonzo, they hear that the service is ngathi bound. inkonzo ibophile, That the service is bound. Bathi nabo ayibophile inkonzo namhlanje, Oh, the service is bound. Bathatha le nto bayifake engqondweni, Take what they're singing. Kanti bona bokumele baphambane nesimo. We're not supposed to go. Kodwa ngakhuluma ngomkhuleko namhlanje na, Speak today. Ngoba iproblem yethu, Our problem is sizitshela ukuthi tell ourselves abathakathi banamandla kunathi. That witches have more power than us. Mina, I refuse. Yala. There has never been a service, Akazi kwaba khona ngisho ngingafika inkonzo ibophile, Even if the service is I have never told myself Angaze ngazitshela ukuthi inkonzo ibophile, that the service is bound. Ngisho ngiyizwa ukuthi tense inkonzo. I can feel the Last week eThekwini, If we get good and I was preaching at Durban ngishumayela eThekwini ekuseni. In the morning, The service was so tense, the service was I could sense ukuthi le nkonzo itense, bengizwa ukuthi kodwa zange ngisho ukuthi But I didn't le say nkonzo ibophile. The service is bound. I started to minister, Ngaqala ngashumayela. Started to talk, Ngaqala ngokukhuluma. bringing people closer to God, because you can sense Ngoba uyezwa that their minds are far away. Ingqondo zabo They are concerning ngenkonzo eboshiwe They are worried about instead of being concerned with prayer. Angibonisanga abazalwane ukuthi kunomoya enguzwayo I didn't tell them that ongekho right. Ngizinike isikhathi I gave myself time until ngaze nga-adjusta. And then I adjusted But myself. when I adjusted, Isikhathi ngizi-adjust. when I adjusted, When I adjusted when I tap into the presence, when I tapped in the I could feel ukuthi I have overcome this battle. But uSathane bekayibophile. The devil has bound Iy'ngqondo zabazalwane zikude, kodwa ngazibuyisa, brought them back. Ngashumayela ibophile, And I preached that was ngashumayela abathakathi babophile. bound. Ngashumayela abaloyi barelease ama-spirits. Ngashumayela kunjalo yaze yabhoboka. Ithe nayibhoboka ipresence kaNkulunkulu yehla yathinta abantu. Abantu, they started now to connect manje. Amandla kaMoya oNgcwele aqala manje abamba abantu. Abanye bebanamadimoni, amadimoni aqala manifest because amadimoni awakwazi ukumela ipresence. Bazalwane, when you see, when you discern that the service is tense, don't be tense wena. Phambana nokuba tense wena. Lesikhathi ufila umoya wokuba tense wena, phambana nalo moya, phambana nalo moya. Mangithi mina haleluya, ungathi wena haleluya. Ngithi mina haleluya, uthi wena haleluya. Isho ngalo moya engisho ngawo. Mangithi mina haleluya, bazalwa, kumele nani nithi haleluya because nesikhathi nanithi haleluya in the spiritual realm ikhona into eqaqekayo in the spiritual. Bazalwane, ma le nto niyenzayo nizimoshela isikhathi. Don't glorify demons. Even noma ngabe uyayizwa inkonzo ukuthi ibophile, nakafika umfundisi, let us give the man of God courage, let us uplift the man of God. Kwesinye isikhathi u-amen simusho ibophile inkonzo kodwa sisho amen. Ngokuhamba kwesikhathi yonke le mimoya ebophile iyayidedela inkonzo, iyaqaqeka inkonzo. Namhlanje ngiyathandaza, ungakuyekela ukuthandaza ungakaconnect. Don't stop praying until you connect in the spirit because every prayer oyenzayo mawuzoyiyekela ungaconnectanga kumoya, ayikho into oyithandazile. Fana nokuthi awukhulekanga. Fanele uthandaze. You need to continue to pray. Keep on praying. Qhubeka uthandaze. Keep on praying. Qhubeka uthandaze. Keep on praying. Qhubeka uthandaze. Pray until you feel the presence. When you connect in the spirit, Uzoxhumana emoyeni. that's when manje la uqala khona. That's when you start. Na ungakaconnect, Connecting. Pray even with tongues. Khuleka nangezilimi. Uthandaze nangey'limi. Pray in tongues. Why? Because you are trying to connect yourself. Uzoxhumana. You are trying to connect, mzalwane man. Umthandazo oyekelwa umuntu angakaconnecti, To let go of that loyo connecting. mthandazo awusebenzi. That prayer doesn't work. Iprayer eletha breakthrough, Prayer that brings breakthrough. Iprayer umzalwane athandaze Prayer that a brother wangena kumoya. Entered into the Ayikho bazalwane, alikho idimoni, There's no demon. Awukho umoya No spirit ongavimbi prayer that can stop a prayer yomuntu othandaze of a person who prays. Wangena kumoya. Entered into spirit. Many people bathola kanjani ama-breakthrough? How do people get breakthrough? They connect in the spirit Xhumana emoyeni. because once you connect in the spirit, Usuqhuma emoyeni. The spirit is taking over. Umoya uthatha indawo The yakho. spirit is the one that prays Umoya uyena because the spirit knows every levels of prayer. The spirit knows the every realms of the spirit, every realm of the spirit. The spirit knows ukuthi njengamanje sifuna ukumthatha simfake kwi-level ye-intercession, sifuna ukumfaka kwi-realm of intercession. Once wangena kwi-realm of intercession, awusiyo i-intercessor. But once wafakwa ku realm of intercession, When you have entered into automatically you becomes an intercessor. ngaleso sikhathi uba When you yinkosi. becomes an intercessor, When you become an intercessor, you pray on behalf. Uyakhuleka ukhulekela. You don't pray for yourself. Ukhulekela wena. You pray for someone. Ukhulekela abanye. You pray on behalf of someone. Ukhulekela abanye abantu. You pray on behalf of something. Ukhulekela. When you enter this level, Mawungena kuleli zinga, the realms of the spirit, they carry you, they fill you with power, gcwalisa ngamandla, with anointing. nokugcobo. Ngithi mina bazalwane, I'm saying, brethren, akumelanga uyekele don't ukuthandaza stop praying. ungakaconnect kumoya. Not connecting to Kumele uzwe ukuthi manje You need to feel that now. sengingenile emoyeni. I have entered into And nawungena emoyeni Once you've entered into ungazikhiphi, don't leave. yekela lokufakile Leave the one that put kube you there. uyena And he must be the one okukhiphayo. who shall take you out. Ingxaki yabazalwane, It mustn't be brethren. bafakwa umoya Must be led by the Spirit. kumoya, In the Spirit. bona bese bayazikhupha. And then they take the Ungavumeli ukuzikhupha Don't allow yourself ngoba to take vele yourself. uzifakanga. Omunye ingqondo yakhe ithi, Someone's mind might hey, say, kodwa sekuyasa phela manje. It's getting Umuntu uyavuka ekuseni uye you're emsebenzini. waking up and going to It's work. your mind that tells you. Ingqondo yakho Athi umuntu ayangilale yazi ngizoselwa ekuseni. I need to sleep up It's late. your mind that tells you. Ingqondo yakho ekutshelayo. Ngiyakutshela, let me give you advice. Let me give you an advice. Make wangena kumoya, When you've entered into qhubeka spirit, uthandaze kumoya you need to pray in spirit. until umoya Umoya. kube yiwona okukhiphayo. The one who takes you out. Namhlanje ngiyathandaza, Today I pray. the same power, Lawa mandla. the same anointing Lelo gcobo. eyayiphezu koPaul, There was a part. eyayiphezu koPeter, There was a part Peter. the same anointing Lelo gcobo. eyayiphilisa igula, They were healing the sick, eyayiphilisa iphakamisa ishosha, lifting up the lame. tonight, this morning, I pray Namhlanje ekuseni ukuthi the ngiyathandaza. same anointing Lowo gcobo. uNkulunkulu akayirelease May God release them. kule generation le. Isizukulwane. Pray. Khuleka. Pray. Khuleka. Pray Khulekani. until Kuze you feel something. sizwe into ethile. Hey bazalwane, Brethren, abanye baye bathi some say into enza ukuthi kubhore enkonzweni what makes the church boring, ukuthi sesiyazana sonke, we know each other. Ayikho vele into ezokwenzeka. There's nothing that will happen. Wrong. That's incorrect. Singazana We sonke, might be familiar with each kodwa other. once sathandaza, But once we pray, sandlula ekutheni siyazana. surpass the friend that we Mina know ngike each other. ngabona abazalwane, Other brethren, ma ngabe kukhona abantu abasha when there are new people abafikile who enkonzweni, have come to church, bayakwazi ukungena kumoya, they are able to enter kodwa nakuyibo bona bodwa, when they are on their own. laba abajwayele ukukhonza abangeni kumoya. Don't enter into Why? Ingani? Is because batshela iy'ngqondo zabo Because they told their ukuthi vele siyazana la, that we know each other. Akunanto ezokwenzeka la. What will happen? Child of God, let me tell you, I think in jail, singazana thina la, I know each other. but immediately when the Holy Spirit descend, But my Western Moya ushintsha ukuthi siyazana umoya ongcwele. we change. Once kwehla umoya ongcwele, That's the Holy Spirit. uyamangala ukuthi hayi bo, You can see kanti lo mama lo uthandaza so, this woman prays kanti like lo that. baba uthandaza so, Brother prays like kanti that. lo sisi uthandaza so. Sister prays like that. Into enza umehluko Makes the difference. umoya Spirit. ongcwele. Holy Spirit. Lalela. Listen. Lithi iBhayibhile, The Bible says oPetru Peter, babehlanganyela when they met nsuku zonke, every day bahlephula and isinkwa, broke bread bethandaza. and interceded. Lithi iBhayibhile, The Bible says the number inani yabo of them was added upon their church. Ngamanye amagama, isibalo sasiloku sanda. Sandiswa yini isibalo? Usekhona sisi? Sandiswa yini isibalo? What's adding the number? Isibalo sandiswa umkhuleko. It is the prayer that Because adds the more we pray, the more we pray, the more we create the atmosphere, the more the more we attract God. That is why ethi uNkulunkulu, That's why God says, akekho oza kimi there's no one who comes to me ngingamdonsanga without mina. me. attracting them. Ngamanye amagama ukuze uNkulunkulu edonsa abantu In other words, in order for God to owethu umsebenzi our job ukuthandaza is to pray sidale and create ukuthi ubukhona bukaNkulunkulu that the presence of God bube khona. Be present. UNkulunkulu unejealous God is jealous ngepresence yakhe. Of his presence. UNkulunkulu unejealous God is jealous ngogcobo lwakhe. Of his anointing. Akafuni uNkulunkulu God does not want ukuthi ugcobo lwehle that his anointing is kodwa less, inamba yabantu but the number of people ihlale incane. Is always small. UNkulunkulu akafuni ukuthi ugcobo God does not want that. Luwastwe. Once kwaba nogcobo Once there's anointing, uNkulunkulu uthi eh akungena abantu abaningi. God says many people must come in. Once sathandaza kwaba nogcobo Once we pray, there's uNkulunkulu yena udonsa abantu. God attracts Thina people. siyathandaza We pray, sidonsa uNkulunkulu. We attract God. UNkulunkulu yena udonsa abantu. God attracts man. Thina We siyathandaza pray, sidonsa uNkulunkulu. Attract God. UNkulunkulu yena udonsa God abantu. attracts man. Thina We siyathandaza pray. sidonsa uThixo. We attract God. UThixo nasafikile When God arrives, udonsa abantu. He attracts Thina man. siyathandaza We pray. sidonsa uNkulunkulu. Attract God. Thina sicreate i-atmosphere Create the atmosphere. yepresence kaNkulunkulu. Of God of God. Once i-atmosphere yabakhona Once the atmosphere uNkulunkulu udonsa abantu God attracts ukuthi man. abeze la To come bazobona amandla. To see the power. Awuthinta ababili abathathu Touch two or three uthi people. makhe. Say, neighbor, Pray, khuleka. pray, Thandaza. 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 pray, pray Thandaza. Until something Kuze kube khona happens. into eyenzakalayo. Tshela umakhelwane ungabi off man, we Tell your pray. neighbor, don't be off, neighbor. Ah. No. Hayi mfundisi vele izinsuku azifani. Hey ngamanye amalanga ukuzwa ukuthi namhlanje ngiyafila ukuthi ngithandaze. I can feel that I don't want to pray today. It's your mind that is telling you. Ingqondo yakho ikutshela leyo nto. But when you keep on praying, Ukuthi maqhubeka ukuthandaza. Keep on praying until the prayer ingamini ingenzi sense. Keep on praying till prayer makes no sense. But keep on praying Qhubeka noma until prayer makes sense. uze umkhuleko wenze sense kuwe. Umthandazo fanele uthandaze. The prayer that you need to pray, Umthandazo ungenzi sense. Pray without having any sense. Kodwa fanele uqhubeke uthandaza until umthandazo uyenze sense. You need to carry on until it Because makes sense. umuntu okwazi For ukuthandaza a person who's able once to pray, waconnecta kwelikamoya. Once they've connected Kodwa to the moya ongcwele Spirit, nkosi yami lento kodwa uthini uNkulunkulu na kunabantu abalungisa lalela mzalwane uyalungiswa uyalungiselelwa ulungiselelwa u2026 wena u2026 izinto zakho umkhuleko wakho uzophenduleka uzoqala uthola impendulo emkhulekweni wakho yenza lento engikutshela yona angeke uthandaze for 3 days pray for 3 days. Consecutively uthandaze with the same pace uthandaza ngendlela namhlanje uthandaza ngendlela yeyizo nakusasa uthandaze ngendlela yeyizo angeke uphele u-3 days unganyakazisanga ama-evil powers unganyakazisanga ama-evil forces fanele ukhuleka 3 days ilandelayo with the same pace nobuso ukuthi namhlanje ayingathi uyanyukela umthandazo namhlanje thandaza until uthole i-breakthrough. Once wangena kwelikamoya nakusasa qhubeka uthandaze uzungene kwelikamoya. You enter into the Spirit. Cela ukuthandaza. I'd like to pray. Bangakhi abake babona How many have seen miracles ezenziwa bo Pastor Benny Hinn, imangaliso ezenziwa Pastor Benny Hinn? Chris Oyakhilome? Chris. How many people have seen those guys? Bangakhi abantu abake bababona? Uyazi ukuthi uBenny Hinn isn't just an ordinary person like myself. Do you know that uBenny Hinn umuntu ufana Pastor nawe? Chris is an ordinary person like myself. Umfundisi uChris naye. The only thing what they do, Into eyodwa kuphela abayenzayo, they pray bayakhuleka, and teach the intercessors. Bafundise amanxusa. Babahlalisa phansi ama-intercessors. They make the intercessors sit Tell down, them how to pray. Bese bayafundisa ukuthi bakhuleke kanjani. Intercessors that are trained, Amanxusa aqeqeshiwe they don't just pray for anything. Abakhulekeli noma yini. They know their targets. Bayazi ukuthi They bakhulekela ini. know what they ought to pray for. Bayazi ukuthi kuyini They kumele don't just bakhulekele. make noise and pray. No. Abakhuleki. Bayazi ukuthi yini esiyishayayo la. They know what we are Kulo struggling mkhuleko singena kuwo manje. with. There's a prayer we Bayawazi ama-strongholds wezinto okumele bayishaye. The stronghold that we are Inkinga yabazalwane bayathandaza nje randomly. Just pray right Bazalwane, don't just pray for the sake of praying, ngenxa yokuthandaza. But know what you are praying for Kumele uwazi and know what you are praying against. Kumele uwazi ukuthi Know the forces of darkness. Kumele uwazi amandla omnyama. Attack the devil. Hlasela uSathane. Attack demons. Hlasela amadimoni. Into esiyithandazelayo thina, Pray for. noma ngathiwa inkonzo iboshiwe, thina sithandazela ipresence kaNkulunkulu. Once kwaba nepresence kaThixo, amaketanga azoyiqashukela, abathakathi bazoyishela, amadimoni azoyishela, ngoba akunadimoni, akunamthakathi ongahlala kwipresence kaNkulunkulu. Ungabona abanye abantu maseqala kuthandazwa strong, ubabone baphuma ngomnyango. Abanye ha akusiyibo, yidimona lingaphakathi kuye, liyasha le demon, akakwazi ukuba la kune-presence. Kanti anibonanga masithandaza la lesikhathi sikhuleka, asibizanga muntu ukuthi eze phambili, but abantu bamanifestile ey'hlalweni. Yini ebeyenza ukuthi abantu bayibhonxabhonxe? Yini ebeyenza ukuthi abantu lapha beshe? Amandla omthandazo. If we can continue to pray in that way, akunamthakathi. Noma ngabe kuthiwa isonto lakini kunabathakathi abafaka ichitho, uma singathandaza, ichitho zabathakathi angeke zisebenze. Work. Tshela umakhelwane, prayer is powerful, makhe. Tell your neighbor, khuleka unamandla. Prayer is powerful. Khuleka unamandla. Prayer is powerful. Thandaza unamandla. Prayer open doors. Khuleka uvule iminyango. Prayer open doors. Thandaza uvule iminyango. Prayer heal the sick. Thandaza uphilise Prayer abagulayo. Deliver those who are demon possessed. Khuleka ukwazi. Prayer restores. Bangcwele, umthandazo uyayibuyisa nezinto ezilahlekile. Njengoba wena nje isipho sakho sokuthandaza amadimoni asivalile, isipho sakho sokukhuleka amadimoni asibophile, mawungaqhubeka ulokuthi ha kodwa Moya Ongcwele. Yabona mamzodwa, njengoba wena uney'ngane zamantombazana, akumelanga nistrugglishe emthandazweni, ngoba nonke la ekhaya niyahlabelela. Ahlabelela amantombazane, baqala iculo la. Once kwahlatshelelwa, sekuyathandaza. Makukhona osherizwa kasherizwa, and then after that siyathandaza. Akumelange kube khona umuntu ozothi manithandaza kube khona umuntu ozoloku ezamula angaqedi la. Hayi, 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 siyamkhuza, astop it le nto yakho yokuzamula, ngoba the more uzamula kusho ukuthi awuconcentrateanga kule nto esiyenza la. Ukuzamula vele is normal, kodwa kumelanga uloku ukuvumela kuloko awu 10 minutes wonke uyazamula. Hayi, hayi, fanele utshele la madimoni, lalani madimoni, ngiqedile mina ukuzamula manje, ngisafuna ukuzamula la, ngifuna ukuthandaza, get out, yekelani kungiphazamisa. I want to pray. Hayi bazalwane. Brethren, Oh Nkosi yami, 2026. 2026. uNkulunkulu ufuna the prayer warriors. God ufuna Lalelani nginitshela, amongst you khona abantu la. There are people here Abazovuswa uNkulunkulu la. Who will be raised up by God, Abanale gift who yokuthandaza. have the secret of Yes, siyazi kwakunomunye umama man, kwakunomunye umama. prayer. There was another Kwakunomunye umama owayethina kwakunesinye isalukwazi esithi nasiqala sithandaza when she starts to pray. And sasifika early before anyone afike. Mina yangimangaza ama-intercessor afike enkonzweni ngo-11, intercessor afike enkonzweni ngo-12, kodwa i-intercessor hayi yekela mzalwane vele uyihlalele phansi nje uba ngumzalwane awukwazi ukuba yi-intercessor ufike ngo-11 ufike ngo-12 uthandazela bani uyothandazela yiphi iservice uyothandazela muphi umfundisi. Which pastor are you praying for? Uphi lo mfundisi omthandazela? Wena ufika amadimoni sanyathelile endaweni, mawuqeda uyibiza nge-intercessor. Intercessor lakuphi lona? An intercessor Inxusa umuntu ofika kungakafika abantu enkonzweni. Is a person who comes before anybody else to church. Mayefika When they arrive, uya lapha kwi-altar guqe ngamadolo. They go to the altar and they kneel. Athi baba They say, "Father, sengikhona I am here. Angingedwa I'm not alone. Khona nabezayo. Some others are coming." Now that mina sengifikile la ngiyabathandazela ukuthi kungabi na any delay kulaba bezayo. I pray that there must be no delay for those that are coming. For ukuthi mina ungenze ngiphunyuke kumoya wama-delays akungabikho-ke umuntu ozodilaya ngoba ukhona umuntu ome esikhaleni against the spirit of delay ngoba ma uyi-intercessor sometimes you are being delayed. Ngesinye isikhathi mayinxusa uyabambezeleka. Ngoba amukho umuntu olwiswa njenge-intercessor. There is no one that is attacked more than an intercessor. Manje ma ungayi-understandi le mathematics yokunxusa When you don't understand what an intercessor is, uyazi ukuthi kuba yi-intercessor ungathi usuphumile ekhaya usuhamba ibanga ukhumbule athi usathane yazi wena ushiye isitofu ungasicishanga. Even when you leave home and a long Uthi distance, ukuthi wu kodwa nkosi yami ujike ubuyele emuva by the The devil time remind you that you udla forgot the isikhathi uyale by the time ubuya sesikushayela isikhathi. Taking up your time so that you can Into wait. enza ukuthi abazalwane laba abanxusayo most of the time babe late bangafiki ngesikhathi. What makes intercessors late? They don't pray enough Saturday. Abakhuleki ngesikhathi sanele ngomgqibelo. Umzalwane uyazireserva athi kusasa ngifuna ukudubula yazi ngifuna ukudubula kwi-intercession The wrong. intercessor will say, "I really Wrong want to go full force." Lalela ngikutshela mina what you see Lokho okubonayo ngikwenza la phambi kwenu. That I'm doing before you. Kunabantu abathi hey ubaba Shabalala uyathandaza aningazi. They say, "Father Shabalala prays." You don't know. Uyabona nje uma ungake mina nje ube nenhlanhla If you had the fortune ufike la ngithandaza khona to get ungangizwela to a ubuhlungu. Place where I pray, In a secret place la ngithandaza khona. In my secret place where I pray, Lokho okubona la kuncane kunalokho engikwenza la. What you see here is nothing compared La to what I ngithandaza pray. Khona ngithandaza ngize ngilale ngesisu ngikhale anizazi inyembezi zami. Where I pray till I Kaze lie ngibone down on my inyembezi. belly, you don't know my tears. Mase nginoNkulunkulu ngithandaza ngikhale mi. When I'm with God, I cry. Ngithi inkosi angehli kule ntaba ungakenzi something. Say, "God, I'm not coming down this mountain until you do something." Lokho engikwenza la What I do here, anguqali la. I do not start it here. Ngikuqala in a secret place. Yongcwele. Ngikuqala le. Sometimes ngiyahamba ngegangeni. Sometimes nginyuka intaba. Go up the mountain. Ngafika kwenye indawo entabeni ngafike ngahlala phezu kwetshe. I got to a certain mountain, I sat on Itshe a rock. nje elihle nje limi kanje ngathi liba isihlalo ngafike ngahlala phezu kwalo. Beautiful rock that looked like a seat. Letshe uma ngihlala phezu kwalo liyagenqeza so. When I sat on the rock, it would move back and Ngahlala forth. ngathandaza ngathi baba sengikhona kule ntaba. I prayed, I said, "God, I'm present Moya in this ongcwele mountain. ngimema wena manje. Holy Spirit, I invite you now." Ngathi yehla moya ongcwele ngingedwa lana ngeke I ngilunge. said, "Descend upon this place." Uma Because ngihleli I'm not phezu gonna- kwaletshe letshe lokhu liyagenqeza so. As I sit on this rock, it keeps moving. Mina ngilokhu ngigenqezisa letshe ngiyathandaza. I'm praying and I'm rocking. Kodwa ngiyasensa mani inwele zami zinobushaqanyana zinokubophanyana. My hair is shrinking. I can Ngiqalaze feel. Ngibuke angikaze ngicabanga ukuthi lento engihleli phezu kwayo I didn't think about the one what I'm sitting on. Kunesitha esingaphansi kwaletshe. That there's an enemy under this rock. Letshe malungu igenqezisa ngilithi. As I'm rocking back and forth. Kusho ukuthi yathi yaphuma inyoka. As the snake was about to Letshe come out, lagenqeza lafike layipatshaza. the stone was Mina ngilokhu ngigenqezisa itshe. As I'm rocking back and Kanti itshe engihleli phezu kwalo rock that I'm sitting kunenyoka on, ngaphansi. there's a snake underneath. Bazalwane, Brethren, mawi intercessor unxusa uthi ufike endaweni yonxusa usathane sekabeka amabhomu the devil Kodwa na uhamba noNkulunkulu unyathela amabhomu kaSathane. Ngahlala phezu kwetshe I sat upon a rock. ngingazi ukuthi ngaphansi kunenyoka. Knowing there's a snake underneath. Kwaba khona into nje kumatshe ekhona entabeni. Something there on the rock. Ngakhetha letshe lalodwa And I chose this one rock. laba ngathi lisihlalo. Looked like a seat. Ngahlala I ngithandaza sat on it and ngilokhu ngithi raba sathana bababaya shuna babakho sathana bababaya ruphakasothabaya Yes, Lord. unamakho sekhetelebeya. Jesus. Uma ngiqeda When I ukuthandaza was done praying, ngiphakame kuletshe and I stood up from the rock. kanti ngihamba njalo uma ngentabeni ngihamba ngiphethe amanzi. I journeyed with water. Nalitshe ngabeka amanzi, nalitshe ngahlala phezu kwalo. There's the water. Uma ngiqeda ukuthandaza I was done praying. ngalibala lamanzi I forgot the water. ngaphakama And I stood up. ngathi baba sengiyehla. God, I'm Ngiyabonga ukuthi ube nami namhlanje. Uma sengehlile something ithi kimi something told me. ukhohlwa amanzi akho bese ngiyajika. Turn around. Uma ngijika hayi bo, I looked. le nyoka ife nini manje? Where did the snake go? Nangithi ngiyabheka I looked closely. le nyoka isanyakaza Snake is moving. kodwa into enzakele What happened? ikhanda layo Its head aligotshwanga yitshe was not kodwa umzimba wayo body upatshazwe yitshe. Ngase ngiyabona ukuthi lesikhathi ngilibele ngithi when I was moving back phezu kwaletshe up this rock. ithe iyaphuma I tried to come ibona iy'nyawo zami seeing my feet. yathi yokapa iy'nyawo To strike my feet. ngabuyisa itshe I brought the rock itshe layipatshaza crushed it. kodwa ikhanda lakhona lasala. Was left behind. Ikhanda The head libulawa yimi is killed by me. mokhosaya libakhosaya Yes, Lord. yinamanto setelebeya Jesus. jikabaya baba rulababosetelebeya ngase ngiyibulala mina. Then I killed it myself. Ngathi uNkulunkulu Oh God, uthe ezwini lakho His word. siyawunyathela ikhanda Crush the head. lali ikhanda lisaphila Yes, the head alive. umzimba upatshazwe yitshe. Body is crushed by the rock. Wathi uNkulunkulu God, mawungakapatshazi ikhanda head is not crushed. mawungakagobi ikhanda Crush the head. ayikafi inyoka Head yet. kumele ugobe ikhanda To crush the head of the snake. Ngase ngaphakamisa itshe Then I lifted up the rock. ngaliginqa And I rolled it over. ngase ngiyekhanda Then I went towards the head. ngoba umzimba vele sopatshakile. Body is crushed already. Ngayekhanda To the head. ngagoba ikhanda The head. ngagoba ikhanda likaSathane. Devil. Ngiyaprofetha Prophesy. zonke iy'nyoka Snake. obekelwe zona That shall be planted zonke for you. iy'nyoka Serpent. obekelwe zona endleleni yakho For you in your land. ngiyagqoba ikhanda Crush that head. ngiyagqoba ikhanda That head. ngiyagqoba ikhanda Crush its head. ziyafa ngegama likaJesu. They die in the name of Siphakameni sonke ngeenyawo. Let's all stand on our feet. Orabasata ikhanda lamandobosa ikhandele bobobosa. Lalela mzalwane, Listen, brethren. kunezinyoka ey'khishiwe There are snakes that have been taken kulo out Disemba lo. in this December. Enye yale nyoka Of these snakes ezikhishiwe that have been released, ubuthakathi it's witchcraft. ngoba abantu bazobhonasa Because people will get bese bonus, bayahamba then they go bayofuna umuthi wanting concoctions wokugojisa emsebenzini. and jobs to get you. Enye yezinyoka One of the snakes ezoqeda abantu kulo Disemba that will finish people at December. yile nyoka yotshwala, It is the snake of le alcohol, nyoka yokudakwa snake of intoxication lezodakiswa abantu. that will make people drunk. Asigobeni ikhanda lale Let's crush the nyoka, head of the snake. asigobe ikhanda lale nyoka. Goba mzalwane, Crush it, brother. goba, Crush it. goba, Upon it. goba. Crush it. Goba, goba, goba ikhanda lale nyoka yokudakwa. Goba, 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 goba. Crush it. Crush it. Lalela muntu omusha. Listen, young person, Sengivala. As I'm closing. Enye yezinyoka One of the snakes usathana nibekele yona the devil has planted for you abafana are boys. Umjolo. It is dating. Nabanye bazokwehla baye emakhaya Some will mabaqeda go ukubhala home after writing exams, basuke emadolobheni basuke emalokishini leaving the townships and suburbs. Nabafika le emakhaya When they get to their homes, kuzobonakala ukuthi abantwana baphuma esilungwini you can tell they come from cities. abantwana babuye edolobheni They come from towns. bazobopha iy'nwele bayekele iy'nwele. Those that tie their hair will let their hair loose. Vele kubonakala ukuthi hey ingane yakwabani bani. You can say, "Hey, this is the child of Kuyabonakala ukuthi so-and-so. ihlala eThekwini. This child lives in Durban now." Basazobopha iy'nwele abantwana balengise iy'nwele. Children will tie their hair and let their hair fall on their shoulders. Bagqoke singaka isikhindi esilingana nale hembe They la. will wear shorts as short as my shirt. Sebathi abafana ish And the boys will start, ayisani si-fresh lesi. They'll start flirting with Ayi them. lesi mfana ngithi ayeye lesi si-fresh. Enye yezinyoka usathana nibekele yona abantu abasha One of the snakes the devil has planted for you, youth, inyoka yokudakwa utshwala is a snake of alcohol and drunkenness. Inyoka yomjolo. It is a snake of dating. Uyobuya ekhaya wena emakhaya uyobuya emakhaya abafana bakhala ngawe left and right. When you go home, boys are crying Uzibone about kahle you, ukuthi ya wena umuhle wena. That you are very pretty. Ntombi yakwabona ushaya ijini lena ethi mpa. You can see this one wearing a jean that's so tight, Fuqa izinqe lapho hambe kanje. Pushing out your buttocks. Bathi abafana eish sorry manje besacela ukubuza sisani. And the boys will start catcalling. Manje sicela ukubuza usesi ngabe ubuya kuphi yena? They'll ask, "Sister, where you going to?" Ngoba ayi la endaweni yakithi nje sikaze simbone usiso so. Ngiphuma eThekwini, ngiphuma And you'll answer, "I eThekwini. Come from Durban." Enye yezinyoka usathana akubekele yona. One of the snakes that the devil has planted for you. Lalela nayifika gxoba When ikhanda it comes, mntana. crush its head. Gxoba ikhanda. Crush its head. Uthi na ubuya January. Ungabuyi January sothi baba Don't come back in January saying, "Father, walele walele walele. Forgive me, I've sinned." Kulonyaka mntana makowehle uye ekhaya uzigcine uzibambe. This year, go home Uthi and na keep ubuya yourself. ngoJanuary ingabi indaba yolokuhlambuluka ungaqedi. When you come back in Zibambe. Thiya vala vala. Babathe bayazazi ukuthi hawa When they hawa. try, you're like, "No, Ah, la kuvaliwe la close kuvaliwe la. here. Vala mntanami. Close, my child." Uzondlula uDisemba. December will pass Ngoba by. yintonyana yamavikana nje bese kuyandlula. There's a few weeks and then it's over. January uyafika back to square one. January comes back and we start again. Konzweni lapha lo uyakhala wena nguJanuary. You are crying in January. Sithi thina hey nkosi yami lengane iyangena emoyeni kulonyaka. You say, "Hey, this child this year is in spirit, eh?" Kanti ingane iyazihlambulula. But the child is repenting Uthi inkosi ngonile. And confessing, "God, Kulonyaka I sinned." ngiyakucela mntanami. This year I ask you, my child. Ngiyacela my brother, ngiyacela my sister. I ask you, my Ngiyacela brother mama and wami, sister. ngiyacela bhuti wami. Kulonyaka This kothi year, nje just cross your legs. zibekiwe inyongo ukuthi I don't fall into this trap. Snakes have been Angiyi lapha. But I will not fall. I'm not Uthi nakuJanuary When January comes, ubuye usemandleni. Come back in power. Bathi abanye sithemba u21 days fasting. We enter into Wena uthi uyongena ku21 days fasting ungene ngamandla. Enter with power. Cela bafowethu. I ask you, Ngiyanicela lo December kufuneka abantu abangakholwa. This December we don't need Lo non-believers. December itarget uthi usathane leave those non-believers, search and look for the believers. The devil's target is to search for abakholwa, abakholwayo. Abantu abangakholwa usathane akanandaba nabo kulo December. The devil doesn't care about non-believers this December. Ufuna laba abakholwayo abasindisiwe. He wants those that are saved and those that believe. Kunehlazo usathane afuna ukuthela ibandla ngalo. There is a shame and embarrassment the devil wants to pour upon the church. Nalento le trendayo lapha kwi-social media. And what's trending on social media currently, Susana amehlo enu kulaba. Move your eyes from them. Ngoba indaba yikho kulaba babili. Because the problem is not with them. Indaba kuhlazwa ibandla. The story is about shaming the church. Ukuze abantu bathi ayikho lento That yokukholwa. people may say believing Bathi is not bukani existent. abazalwane benzani, bebukani Look at abazalwane. what brethren are doing. Thina njengabantu abakholwayo asindluleni kulesa sithombe. As believers, let's go past the Asibukeni picture. isitha esibenzise lento bese silwa naleso sitha. Asingalwi nabantu. Let's not go according to man. Ngoba lokhu okwenzeke kulaba nawe kungakwehlela. For what happened to them could have also happened to you. Bani uNkulunkulu wayengekho. Ngihlezi If ngithandaza. God was not there when I was praying, Yayizophuma ngaphansi kwetshe. the snake was going to come out of the rock Ifike ithi tha isithende. And strike my heel. Ngithi ngiyabaleka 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 try to ngiyabaleka run, ngiwe gulukudu I would poison have fallen sokhuphuka. down. Bebazongilanda phezulu entabeni. They were going to fetch me on top of the mountain. Mhlambe bebangangithola ngiphila kodwa They could have ngigulela found me alive, ngigulela ukufa. But critical. Mhlambe vele babangangithola ngithulile. Or maybe found me dead. But uNkulunkulu wathi uShabalala uze kimi. But God said, "Shabalala came to me." Mina bengingaboni. I did not see. Ngiyathandaza rokhobasaya. I'm praying. Kuramandobobobo sikhabababaya. Lebe ngabe ke ngome ngivula amanzi ngiphuze. Khana I mama get thirsty bosi. and drink water. Ngiyathandaza. Ngidlalisa itshe likulithi go. Rocking the stone Go, back and forth. go, go, go. Kanti lesikhathi itshe ligaya inyoka. But that is when the stone was crushing the snake. Ngicela ukuvala. I'd like to close. Maningi amabhomu abekiwe. There are many bombs that have been planted. Ngiyanicela bazalwane ngoba lento singayibukisi kubantu abasha kuphela. I'm asking you, brethren, because it's not just about the youth. Ngoba nani bantu abadala nizothola imali. As adults, you will receive finance Izinto money. Azihlangani la ekhaya. Things are not coming right in this home. Bese uthi umpostoli akekho. And you say, "Apostle is not here." Kunomama wale makhaya ake ngiyohlola kuye. There's a mother in the home. Let me go consult with her. Kunobaba le umpostoli akekho. There's a man. Apostle is not here. Ngeke angibona abazalwana bekho. Brethren are not present. Hey ngeke ake ngiyohlola ke ngizwe kahle kahle kwenzakalani Let me kuleli go and khaya. Consult and find out what's happening. Kanti inyoka obekelwe But yona. that's a snake that was planted for you, Uyoguqa that you may go and kneel eindumbeni in shrines unikezwe izinto and given charms ubuye nezinto and come back with those charms uzifake phakathi egcekeni lakwakho. And put it in your yard. Le presence kaNkulunkulu ebeyikhona The presence of God that was there ivikela ikhaya lakwakho protecting your home bese iyasuka. Departs from you. Uthi uNkulunkulu angikwazi ukushare ithempeli lami God says, "I cannot share my temple." noBhelial. Uthi uNkulunkulu is either me God says, or "Amen." Bhelial. Singamphiki uNkulunkulu ngoDecember. Let's not deny God in December. Ngendlela besikhonza uNkulunkulu ngakhona during the year. The way we're serving God NgoDecember kulo nyaka, ngoDecember kube ngathi siyahlanya. In December, let's go even harder. Mina ugogo asaphila as I'm closing. When my mother was still alive, Uma wami asaphila. My mother, when she was still alive, Asikho isikhathi besikhonza ngaso kakhulu siyifamily ekhaya there was never a time we would fellowship even more njengoDecember. As a family, just like in December. Ngithe mangiqala ukuba busy mina ngoDecember ngingasayi ekhaya ngibusy ngehla ngenyuka ngishumela ivangeli. When I was busy preaching in December, Yamlimaza ugogo lento. It hurt my mother dearly Ngoba ugogo wayazi ukuhlangana uma ngabe ngikhona. Because she knew that we would gather if I was present. Thina besike siphambane nabantu. We would go opposite with other people. Sifaste ngoDecember. And we sozila ukudla in December. Hayi ngoba ukudla kungekho. Not because we didn't have food. Imali nginayo. I had the money. Igrosa ngiyithenge I ngiyishaye bought the igcwale. Groceries. Athi ugogo kuyazila. My mother said, "Let's fast." Athi ugogo kuyazila. Ithi ke ngawumara gogo ngoDecember But say, "My gogo. mother, in December." Ah gogo phela phela sibheke ukuthi siyodla amakhala film athi gogo anginama-colour film la kuyafastwa. Says, "There's no seven colors here. We're going to fast." Lesikhathi abaningi bagijima ngoJanuary bathi siyofasta. In January, people say they're going to fast. Thina siphumile ku-fasting. We've exited our fast in January. Sibambe ngoDecember. La We kubusy held it khona. In December when it was busy. And kwakuthandazwa kulela khaya. And in that home, we prayed. Abo 5 bawu2. Kuno 5 wasekuseni sesehlane. There was 5 in the morning Bese in the uba khona field. u5 wantambama sehlane. Ngiyathandaza bese uba khona u12 ebusuku. There was 5 in the morning, in the afternoon, and 12 Mawuvakashe at ekhaya night. ngoDecember wawubhoreka ukuthi we kuyathandazwa lana When you visited our home in December, you'd get wawusheshe bored. uhambe. You You'd leave very quickly because we pray a lot. Eyokuqala yayizakuhambisa yilokuthi uzodla ukudla uwedwa. Is that you would eat food on your own. Eyesibili ezokuhambisa yile yokuvuka ngo-5 ekuseni, uyawazi ubuthongo The bango-5. second thing that make you leave is to wake up at 5 Athi a.m. ugogo, heyi, akho umuntu osalayo la. Athi, hey mfo, la ekhaya kuyakhulekwa, akekho umuntu osalayo, asambeni. My mother say everyone prays Hayi and no thina, one doesn't hayi pray. mina anti, athi ugogo, hayibo, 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 mina eyami indlu ngiyayikhiya. In my house, I'm going to lock it. Masathi nje mina eyami indlu ngiyayikhiya, kadlali When she uyagogo. says I lock my house, she's not playing. Laba wawuthandaza uze baze bathi mase kumnandi bahlekisa bathi, hey kodwa anti, iyasisiza into yakho yokuthandaza. Later on, they Kanti say you helped us, bebengafuni. but they didn't want it in the Cela beginning. siphakameni thina sonke ngezinyawo, sesiyathandaza. Haleluya. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngiyacela umuntu omusha. I ask you, young person, Ngiyacela ngomusa wenkosi. Yabona uma seyifika inyoka ukhumbule ushabalala, ukhumbule lamazwi. When the snakes come, remember my words. Umpostoli ungicelile wathi, Apostle asked me, ngiyacela mntana sekhaya. I ask you, Imfishane lentokozo lena ungalahlekelwa into engaka. This joy is too short for you to lose this great thing. uDecember phela u16, u25, u31 shayile. So ungalahlekelwa into oyisebenzele kanzima unyaka wonke. Don't lose what you've gained very Cela hard mntana this year. sekhaya, noma bangakuncoma bathi, hey sisi, hairstyle yakho yo. Even if they compliment your hairstyle Hey sisi, le ngubo oyigqokile ayivi kufanele. And the dress that you wear looks good on you, Ubonge nje mntana sekhaya, uhlabele phambili. Just thank them and then continue on your way. Noma bangathi, hey mara bhuti wakuphi, yazi uhandsome yo. Awuse handsome nje. If you were to Wakuphi lo reply bhuti and say- handsome kanje, uvela uthi hayi ngiyabonga bafowethu, uhlabele phambili. Ngoba lamagama azoba maningi manje. Because the words are going to be many now. Ubeautiful, Beautiful uhandsome. And handsome. Lawo magama. Those two words. Abantu abachazwa nje ukuthi kuthiwe muhle. Uzoloku eyake kulesa sphiza sakalokhuzana They'll ke keep going to that tuck shop. akasaqedi uye lo yana sehamba uyagenda They'll lapha. constantly go to that tuck shop. Uhamba ugenda izinto lapha ngoba bathe muhle. Because they complimented. Sugqoka amateki amhlophe ke le emakhaya insizwa You're yakwabo wearing white takkies now tebhisa amabhlue ngoba bathe uhandsome. Because they Bingelela complimented you. wonke usisi ohlangabene ekuse kanjani busisi? Greeting every woman you come across. Kuse kanjani busisi? Kuse kanjani? Uwe lo wayabaqeda nina abantu. When will you finish all of them? Ekuse kanjani ufuna ubonisa ukuthi ubuye eThekwini wena. Ekuse You want to kanjani? Show them that you come from Durban. Ekuse kanjani? Mntana sekhaya, hold on. Zibambe, Ngiyacela. Please. Kunento uNkulunkulu ayiphathele ibandla There's ngo2026. Something God has brought for I'm the telling you, 2026. uzwakhumbula lamazwi. You'll remember my There's words. something. Kunento. Mawubona umuntu oyedwa If you see one person eSouth Africa, Miss South Africa yonke. Bring Yonke. South Africa to a standstill, Ubaba uMkhwanazi. Ubokufaka la ukuthi akuyena ubaba uMkhwanazi lowa. Baba Mkhwanazi, just know it's not him. uNkulunkulu lo ngoba ebonile ukuthi kunabantu abangafuni ukusuka. It is God because he saw that some people don't want to Yibona leave, abadileya izibusiso zabazalwane. Are delaying the blessings So of now brethren. uNkulunkulu is changing now i-leadership now. So God is ushintsha ubuholi. uNkulunkulu mazoshintsha i-leadership akadingi the whole country. When he's going to change the leadership, he doesn't One need man isizwe can sonke. Change the whole entire country. Umuntu oyedwa ongakwazi ukuletha Hallelujah. ushintsho. Amen. Sicela siphakameni thina sonke ngezinyawo, sesiyathandaza. Let us uNkulunkulu rise on our feet and pray. Iba nathi Nkosi. Be with us, God. uNkulunkulu munye. uNkulunkulu munye. uNkulunkulu munye. uNkulunkulu munye. uNkulunkulu munye. Munye. Siphakamise izandla zethu. Baba wethu longcwele. Sengilikhulumile baba izwi lakho kubantwana bakho. Baba namandla onke. Baba egameni lenkosi uJesu. UnguNkulunkulu wena, awusiyo umuntu kubuqamba amanga. Siyo futhi indodana yomuntu. Kuba uzawudinga ukuhlambuluka. Ungcwele Jehova, ungcwele uNkulunkulu wethu. Baba, nasi isizwe sakho nababantwana bakho. Nazi ingane baba ziyabhala baba ezikolweni. Ngiyathandaza uNkulunkulu. Ngiyacela Moya Ngcwele ngalesi sikhathi. Ungasishiyi idwala lethu. Ungasishiyi uNkulunkulu. Zibekiwe izinyoka. Kodwa baba lithi izwi lakho zazibakapa babehlane kodwa bonke ababhekisa ubuso babo phezulu kwinduku yayiphethwe inceku yakho uMose zazithi mazibakapa phansi bona bebuke phezulu kufe zona baba kepha bonke ababebheka phansi zabashaya baphelele hlane. Nkulunkulu ngiyathandaza akube lowo nalowo aphakamisela ubuso bakhe phezulu ngoba bonke ababheka phezulu bayalondeka Nkulunkulu. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha bayethe Nkulunkulu ongcwele bayethe langa lokulunga ungashiyi ngalomzuzu siyacela moya ongcwele unyaka ka-2026 ake singene sithina singene uNkulunkulu sigcinile sayibamba siphe amandla wakubekezela lo mzuzwana wefestive bese siyangena onyakeni omusha singene baba sizigcinile ushana makhosaya labaha shinamando kosadele baboya shikatarababosaya shikatabakosaya babosia baba lezi nyoka zotshwala siyazigqoba nkulunkulu Lezinyoka zemijolo siyazigoba Nkulunkulu ukhababosayala bababaya elamando sikaparondo bosetelebeya moya ngcwele lezinyoka zokuyoconsulta ukushatabaruka mandeke bosaya elababasaya anakhe mosia shikabo sandela mosa lezinyoka zokuyohlola siyazivala izindlela zokuyohlola uNkulunkulu masihlolelwe nguwe moya oyingcwele ukhashanda makhosetelebebe rekabababosatela babababaya bayethe nkulunkulu ongcwele bayethe dwala bayethe mdala wezinsuku baba wethu ongcwele siyathandaza fihla ifa lakho fihla ibandla lakho fihla abantwana bakho ngegama lenkosi uJesu bagcine uNkulunkulu bavikele baba kuleli awa lokuvivinywa gcina baba ifa lakho gcina abantwana bakho babiyela ngamalanga bomlilo babiyela ngogcobo egameni likaYesu Kristu inkosi enamandla baba ongcwele siyabonga lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu asikho baba isikhali esiloliwe salolelwa thina esiyophumelela babe empilweni zethu ngoJesu Kristu inkosi nangumsindisi baba fihlo baba fihlo mama fihla abantu abasha ngegama lenkosi uJesu sigcine logogo. Sigcine lo mkhulu, sigcine labantwana abancane. Baba wethu namandla, sibopha nalo idimoni ledliso. Baba wethu namandla, sibopha nayo imoya yabathakathi ngegama lenkosi uYesu Kristu ophilileyo. Baba namandla, siyabonga uzuko lonke. Thixo wethu, sithi lungolwakho. Kazimulo, bukhosi Baba, sithi bukufanele. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Simshaleni isandla esikhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Thank you, Jesus. Asishale uMoya oNgcwele izandla kakhulu egameni lenkosi. Come on, church, let's give the Lord some praise. Oh, hallelujah. Siyabonga kakhulu, bazalwane. Ngicela bonke abathi, "Baba, ngicela ukhuleke nami, mina ngidinga uJesu empilweni yami. Ngikhona, baba, kule service, kodwa iqiniso ukuthi uJesu bengakamamukeli." Mangabe khona la, please do yourself a favor. This festive esiyakuyo ifuna umuntu onoJesu. Haleluya. Uthakathi bukwenye ilevel, bangcwele. Mshaleni izandla umfowethu. God bless umfowethu. Ngicela ume lapho bhuti. Mana nje mfowethu. Ume nje bhuti, ume ubuke ngapha. God bless you, my brother. God bless you. Ngiyabonga, bafowethu. Ngiyabonga, madoda. God bless you, mama. God bless you, sis. Cela bazalwane sime ngezinyawo. Sibonge nje, sihloniphe uNkulunkulu ngalemphefumulo. Bafethu, ngicela niphakamise izandla. Lalelani, bafowethu. Ngiyazi akuzi kuba automatically nje nizibone nje seniyekile nje, seniright. I-deliverance, it's a process, but the decision nesinqumo enisithatha namhlanje singaphezu kwalento nina eniyicabangayo. Ningathola ukuthi kulo December bekukhona bekuplaniwe ngani, kodwa uNkulunkulu emuhle ngoba ubona izinto zingakenzeki. Wathi uNkulunkulu, "Buyani ngakimi nivike nayo inkemba." Ungathola ukuthi ngoba nigijima niza kuNkulunkulu, kunenkemba ebekade nibhekile, kodwa now that senila, seniphunyukile enkembeni, seniphunyukile ogibeni nomcuphi. Haleluya. Ngicela ukuthi nisho lomkhuleko, ibandla ngasemuva sibancede. Thanini, "Inkosi uJesu, ngilizwile izwi lakho namhlanje. Ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, cela ungithethelele zonke izono nawonke amacala engikwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Nkosi uJesu, cela ubhale igama lami ezincwadini zokuphila, ulesule ezincwadini zokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho, namhlanje ngiyakudivosa. Ngithi awusenagunya, awusenasabelo empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkuluNkulu ophilayo. Ngiyabonga, Nkosi uJesu, ngomusa wakho ongenzele wona namhlanje. Ngiyakuthembisa kuba lesi sinqumo engisithatha namuhla ngiyakusifeza empilweni yami uzubuye, Nkosi uJesu, uzolanda ibandla lakho elingenasici. Amen, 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 amen. Ake nishale uNkulunkulu ihlombe elikhulu ngayo yonke imiphefumulo. God bless you. Siyabonga bafethu, ngicela nje ukunibeka izandla, ngiqale ngani nginibeke izandla. Isibusiso lento eniyithathile, isibusiso lento, kuba isikhathi besekhona bengizonitshela. Ngike ngazama bafethu nami, ngaba yi-out yasekasi, ngabhampa nami, ngaba umjida. Wafika uJesu, wafika kumjida ogqoke iChuck Taylor, ogqoke All Star. Wafika uJesu, hey baba, ngahlukana ngaza kuJesu, wangigcina. Abajide engikhule nabo bagugile, bamakhehla. Abajide engikhule nabo abanye abasekho. Wangigcina uNkulunkulu. Uma ngabe uNkulunkulu wagcina mina, uyonigcina bafowethu nani. God bless you. Amambawu bashawa amambawu. Mfundisi, mfundisi wami. Yabonga mfowethu. Egameni lenkosi yami uJesu Kristu, yena yedwa. Amen. Awu madoda, kodwa uShabalala ubusisekile. Yazi uShabalala ubusiswa nabantu nje kosamaba. Mfowethu, ngiyabonga, uNkulunkulu akubusise nawe. My brother, thank you so much. uNkulunkulu akubusise, akugcine ngegama lenkosi uJesu. Ma'am, uNkulunkulu akubusise, ngibona ukhala ngisho inyembezi. In the mighty name of Jesus. Glory to Jesus. God bless you. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngicela wonke umuntu aphakame. Ngisaqhubeka ngisanibeka izandla bazalwane, nginibekile kodwa nje ndlulani nje Nkosi yami, bantwana benkosi, nginibeke izandla.